Przyłączenie Wielkopolski będzie jednym z pierwszych naszych zadań. Tak 20 listopada 1918 roku mówił w ekspoze swojego rządu pochodzący z wielkopolskiego Trzemeszna premier Jędrzej Moraczewski. Choć 9 dni wcześniej formalnie zakończyła się I wojna światowa, a serca Polaków przepełniała radość z odzyskanej niepodległości, to w obrębie odrodzonej ojczyzny nie było Wielkopolski. Na pozór wydawałoby się, że powstańczy zryw nie ma szans powodzenia. Wielkopolska poddana była intensywnej germanizacji. Przez Niemców obsadzone były kluczowe urzędy, a dotychczasowego stanu rzeczy pilnowały liczne oddziały wojskowe. Ale przecież lata pracy wielu wybitnych Wielkopolan, wyjątkowa solidarność i poczucie narodowej tożsamości pozwoliły na trwanie polskości i stworzenie solidnego fundamentu pod przyszłe powstanie. 26 grudnia do Poznania przybył Ignacy Jan Paderewski. Jego słynne przemówienie z balkonu hotelu Bazar w połączeniu z prowokacyjnym zachowaniem żołnierzy niemieckich było iskrą, która 27 grudnia spowodowała wybuch powstania. Niepodległościowy zryw szybko rozprzestrzenił się na całą Wielkopolskę. Zacięte walki trwały aż do rozejmu w Trewirze z 16 lutego 1919 roku. O losach wyzwolonej Wielkopolski finalnie zdecydowano w podpisanym 28 czerwca traktacie wersalskim, który przyznał Polsce większość dawnej pruskiej części Wielkopolski. Powstanie miało swoich przywódców, których znamy z kart historii. To m.in. Stanisław Taczak, Mieczysław Paluch czy generał Dowbor-Muśnicki. Ale bohaterami tego wyjątkowego zrywu byli przede wszystkim mieszkańcy miast, miasteczek i wsi Wielkopolski, którzy zgodnie sięgnęli po broń, by wywalczyć wolną Polskę. Tym bardziej zatem chylimy czoła przed bohaterami wielkopolskiego zrywu. Bez ich spontanicznej decyzji, poświęcenia i heroizmu Wielkopolska byłaby jeszcze jedną niemiecką prowincją. Z głębi naszych polskich serc składamy podziękowania od naszego pokolenia, które dzięki odwadze powstańców może żyć w polskiej Wielkopolsce. Tegoroczne podziękowania są wyjątkowe. Po raz pierwszy bowiem obchodzimy nowe święto państwowe, Narodowy Dzień Zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego. Cześć pamięci wielkopolskim bohaterom.